Sab pem, qhov no yog sab pem qaum Kem Khwj na. Qhov loj tom no yog lub Paj U Moos, dej nkag tom no mus na, rau pem nram ub na. Sab qaum Kem Khwj ub, dej nyab siab tas tas li lawm. Dej loj tas tas li. Dej nyab siab tas tas li. Hnub ib txawm thauj av nchuav nchuav tom cov ntoo puag tod, hnub no nyab tag nrho. Loj tas tas, nyab tuaj siab tas tas. Ploj ntais lub qhov lawv tso dej tawm sab nrad, lub qhov lawv tso dej tawm sab nrad nyob puag hauv. Tau khuaj dej sab nrad tawm muaj ceem no. Hnub ces lawv puab Kem Khwj tag ces dej tseem nyab ti nkaus puag saum qhov dawb saum no mas ntshe yuav nyab ti nkaus puag tim lawv pob maim yuav nyab, hnub lawv tauv dej ces nyab ti nkaus tim cov ntoo tim no, lawv luaj tas tim no.